Et aujourd'hui, je suis fatiguée pour être totalement honnête avec vous. Mais malgré la fatigue, on est là pour le défi lecture de la Bible de l'aurore au crépuscule. On lit la Bible de la Genèse à l'Apocalypse 10 minutes tous les jours. Donc rejoins-nous, on se motive, on va jusqu'au bout. Merci Seigneur parce que quoi qu'il arrive, ta parole elle est vraie, ta parole ne change pas. Merci encore Seigneur parce que tu nous bénis. Merci pour tous ceux qui sont avec moi, qui me motivent, voilà, on est vraiment ensemble dans ce défi. Et merci parce que tu vas nous aider à comprendre le passage aujourd'hui et tu nous parles à chacun personnellement au nom de Jésus. Amen. Alors, on continue. Psaume 79, verset 65. Mais comme un dormeur... Enfin bref, comme on parle de fatigue et puis on parle de dormeur qui se réveille. Bref, mais comme un dormeur qui sort de ses rêves, tout à coup l'Éternel se réveilla comme un guerrier exalté par le vin. Il frappa ses ennemis à revers, il les couvrit d'une honte éternelle. Il écarta la maison de Joseph, ne choisit pas la tribu d'Éphraïm, mais il choisit la tribu de Juda, ce mont Sion qu'il prit en affection. C'est là qu'il édifia son sanctuaire, pareil aux cimes comme la terre, établie pour qu'elle dure toujours. Il a choisi son serviteur David et il l'a tiré de ses bergeries. Il l'a pris du milieu de ses brebis pour qu'il soit berger de Jacob son peuple et d'Israël qui est sa possession. David fut pour eux un berger intègre qui les guida d'une main avisée. Psaume 79. Ô Dieu, des païens sont venus, ils ont envahi ton domaine, ils ont souillé ton temple saint et ils ont pris Jérusalem. Ils en ont fait un tas de ruines, ils ont tué tes serviteurs et jeté leur corps aux rapaces. La chair de ceux qui t'aiment est donnée en pâture aux animaux sauvages. Ils ont versé des flots de sang tout autour de Jérusalem sans qu'il y ait personne pour en tirer les mains. Nos voisins nous insultent et ceux qui nous entourent nous couvrent de mépris et nous ridiculisent. Jusqu'à quand, ô Éternel, resteras-tu pour toujours irrité et ton ardente indignation brûlera-t-elle comme un feu? Répands ta fureur sur les peuples, ceux qui ne te connaissent pas, de même que sur les royaumes où tu n'es jamais invoqué, car ils ont dévoré Jacob, ils ont dévasté sa demeure. Ne nous fais pas porter les fautes qu'ont faites nos ancêtres. Viens vite, que tes compassions sans tarder nous assistent, car nous sommes bien malheureux. Accorde-nous ton aide, ô Dieu notre Sauveur, pour l'honneur de ton nom. Délivre-nous, pardonne nos péchés à cause de ce que tu es. Pourquoi les nations diraient-elles, où est leur Dieu? Montre à ces païens sous nos yeux que tu demandes compte du meurtre de tes serviteurs. Que les plaintes des prisonniers parviennent jusqu'à toi et que les condamnés à mort soient sauvés par ton bras puissant. Rends à nos voisins au centuple l'insulte qu'ils t'ont infligée. Ô Éternel, et nous, ton peuple, le troupeau dont tu es le berger, nous te célébrons toujours et nous publierons tes louanges au cours de tous les âges. Psaume 80. Au chef des chœurs, a chanté sur la mélodie de l'Élise de la loi, psaume d'Asaph. Ô berger d'Israël, tends vers moi ton oreille, toi qui conduis Joseph comme un troupeau, ô toi qui as ton trône entre les chérubins, parais dans ta splendeur. Au regard d'Éphraïm, de Benjamin, de Manassé, déploie ta force, viens nous sauver. Ô Dieu, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés, ô Éternel. Dieu des armées célestes, jusqu'à quand seras-tu en colère en réponse aux prières que t'adresse ton peuple? Tu le nourris d'un pain trempé de pleurs, tu lui fais boire des larmes sans mesure, tu fais de nous un brandon de discorde pour nos voisins. Nos ennemis ont de quoi se moquer de nous. Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, puis tu as chassé des nations et tu l'as replantée. Tu avais déblayé le terrain devant elle et elle a pris racine profondément en terre, puis elle a rempli le pays. Son ombre couvrait les montagnes, ses sarments ressemblaient aux plus grands cèdres. Elle étendait ses vrilles vers la mer et ses rejets allaient jusqu'à l'Euphrate. Pourquoi as-tu renversé ces clôtures? Tous les passants viennent y grappiller. Le sanglier qui sort de la forêt la retourne en tous sens. Les animaux des champs
viennent y pâturer. Dieu des armées célestes, reviens enfin, jette un regard du haut du ciel et vois, occupe-toi de cette vigne, viens protéger ce que tu as planté toi-même. Ce rejeton que tu as fait grandir pour toi, tout est brûlé et saccagé sous ta colère. Tout va périr, soit avec l'homme qui se tient à ta droite, avec cet homme que tu as fait grandir pour toi. Et jamais plus, nous ne te quitterons. Fais-nous revivre et nous t'invoquerons. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Psaume 81. Au chef des chœurs, à chanter avec accompagnement de la harpe de Gath, psaume d'Asaph. Lancez des cris d'allégresse vers Dieu notre force. Acclamez joyeusement le Dieu de Jacob. Ouvrez le concert, frappez sur le tambourin, pincez la lyre harmonieuse, jouez sur le luth, embouchez le corps au début du mois, à la pleine lune, au grand jour de fête. C'est la loi pour Israël, c'est une ordonnance du Dieu de Jacob et c'est un décret qu'il établit pour Joseph quand il attaqua le pays d'Égypte. J'entends un langage que je ne connaissais pas. J'ai déchargé tes épaules du fardeau et tes mains sont libérées de la corvée des corbeilles. Tu étais dans la détresse, tu m'as appelé et je suis venu pour te délivrer. Je t'ai répondu du sein de l'orage et je t'ai mis à l'épreuve près des eaux de Mériba. Alors je t'ai dit, écoute, ô mon peuple, je vais t'avertir. Ah, si seulement tu m'écoutais, Israël, tu n'auras chez toi aucun autre Dieu, tu n'adoreras aucun des dieux étrangers. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir d'Égypte. Ouvre largement ta bouche, je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix. Israël n'a pas voulu de moi. Je les ai abandonnés à leur fol entêtement. Ils n'ont fait que suivre ce qui leur plaisait. Si mon peuple m'écoutait, et si Israël marchait sur les voies que j'ai prescrites, je ferais en un instant plier tous ses ennemis, et ma main se tournerait contre ceux qui les oppriment, et ceux qui pour l'Éternel n'ont que de la haine lui rendraient hommage. Et le bonheur d'Israël durerait toujours. Je les nourrirai de fleurs, de froment, et je les rassasierai de miel d'abeilles sauvages. Psaume 82. Psaume d'Asaph. Dans le tribunal divin, Dieu se tient au milieu des dieux. Il rend la justice. Ah, jusqu'à quand défendrez-vous les injustes et prendrez-vous le parti des méchants? Défendez le faible, l'orphelin, soyez juste à l'égard du pauvre et du malheureux. Libérez le faible et le misérable, délivrez-les de la main des méchants. Mais ils ne comprennent rien, ils ne savent rien, ils avancent tâtonnant parmi les ténèbres. Tous les fondements des pays du monde en sont ébranlés. J'avais dit, vous êtes des dieux, oui, vous tous vous êtes des fils du Très-Haut. Cependant, vous périrez comme tous les hommes, vous serez déchus comme les chefs des nations. Ô Dieu, lève-toi pour juger le monde, car tu as pour possession toutes les nations. Psaume 83. Psaume d'Asaph. Ô Dieu, sors donc de ton silence, ne reste pas muet. Cesse, ô Dieu, d'être indifférent. Voici tes ennemis s'agitent et ceux qui te haïssent ont relevé la tête. Contre ton peuple, ils se concertent. Ils trament des complots contre les tiens que tu protèges. Ils ont dit, exterminons-les et que leur nation disparaisse afin que le nom d'Israël sombre pour toujours dans l'oubli. D'un seul cœur, ils ont conspiré et conclu une alliance pour s'opposer à toi. Enfants d'Édom, Ismaélites, enfants d'Agar et Moabites, Gébal, Ammon et Amalek, les Philistins et les Tyriens et même la Syrie s'est jointe à eux, prêtant main forte aux fils de Lot. Faites-les donc comme Madian, comme Sisera ou Yabin au torrent de Kishon. Ils furent détruits à Endor et laissés comme du fumier par terre. Que tous leurs princes soient pareils à Horeb et à Zeb. Et que leurs chefs deviennent comme Zéba et Tsalmouna, eux qui disent, emparons-nous du domaine de Dieu. Mon Dieu, fais-les tourbillonner comme une paille dans le vent, comme un feu brûle la forêt et la flamme, embrasant les monts, pourchasse-les par ta tempête. Que par ton ouragan ils soient épouvantés, qu'ils soient couverts de honte afin qu'ils se tournent vers toi, ô Éternel. Qu'ils soient couverts de honte et dans l'épouvante à jamais, et qu'ils périssent déshonorés, qu'ils reconnaissent que toi seul, tu portes ce nom, l'Éternel, que c'est toi le Très-Haut qui règne sur la terre entière. Voilà, notre passage du jour touche à sa fin, mais on continue dès demain en pleine forme. On ne lâche rien. Allez, sois bénis.